Rari laman kamta ting ke tungma tungke tung sitra. Maya ro khuiro rong kha. Koi coba jika. Oh my ko nerano 10টা এক উল্টা উল্টা তো খানারি yang one 10টা এক baji kha. Tabuk nok sama hogara nari to subaya dong kho. Abu to kote shushina. Ini mob baca mah hujina. Ano nok khuzang nari baisi kang saka rukunya karena tolang ketum mob baisi phone ka ba. Ini yak bai phui mang laka. Leng khamai phui ka. Phungni bogo kun klaya ko tei simino sadrai so yasa kun chaja yamna. Awan bagai tei simino sadrai rok sokese. Espono buku manai rota. Tei simino uta. Yang lam thai roi ru family kisa pharani rumani tamjang watai ni pore tamjani srapeng hai dong nai pharani ri mani hekeno ge abse kalai thang ngo ba roi tu phakyang bo tai te slam le ta no nai nai ule se boy ri shina shakao saka kisha khobai gerana modeli nani hojago dia karam nang ja yang wangke ge maisa gana guys mai khurinya kha tamu songket muya chakri ka sak wam lang muya yang ketok tisa pias bai uma leng suka egota sabaji thanga gonda kaisa nangka tei to kumang satare rok sogoi akoi inge tok maisa nya gana mai khujuka maisa bai nyor wai tu shamalai wana Taga serap serias naganai leng suka tini
Nogo tongkhe samung pailaya bolong rogo kheto rogo tamhnai onjaga rogo thangele samung kaisa ke kaisa si nogo hongkale abo khlai di hakeno pa nogo buile heno nogo tong tam khlai hne enlo nogo sobsen samung kabang gate rok ko sirok sangkai ke nahadi gate rok phiojak samung khlai dong gaba hai ma pailaya gatak srapsa roko tongonai te srapsa tongkhaike ta koita baji tabo 12টা 15 baji tong eng ekta 1:30 rogo takhum rok no adar wana rahul tabo harungot lang thaka kisa kendro sarana hani bun takhum bu sarong no tangga masa tamjan chikon khase o koekdin watin bagi sip sar jagya gaba khorinyai ini telang thaka bo kisa hakor bu khori na putui tukunan bagai bong no sari o tui tukunan bagai re ma se chintok samang nai thui thangka kalai salchaw no abu gana sao hungka aro bakhlai kena te giba kaimalia sari ko thukla gano phele tongo gaba bon bagai gaba bon bagai a tokmani tam gamo 6টা sebesar 6টার bising 2টা থেকে aro temang ni biasa kama temang ni botong abo bo chance kom thangnani oso khiko tepu kariman bisi balo ko sapta khanek rokon khana ta tei je kotor phon je kaimia sari ya diba phele gana hang kasi ki kalai thang piruta takhum rok sutse doi kaimia get bong tei to kunan ja kare hinanya chari kotor re khata sete hai gadai tabuk ton grana ulo norwati shumalo wana ta kisari as nagra moko tok mutri phaje ge chikun tong